Dzień dobry, bardzo serdecznie witamy wszystkich. Dzisiaj przedstawiamy dwa wiersze mojego autorstwa. Pochodzą z książki poetyckiej pod tytułem Modlitwa o błękit, która ukazała się w Poznaniu w 2016 roku. Czas i miejsce. Najpierw wystarczy świadomie celebrować noc, niemalże wątpić w nadejście nowego dnia. Później, kiedy świt obudzi dobrotliwy uśmiech, trzeba wytrwale ścierać kurze z mebli i obrazów, osuszać drobne łzy na policzkach, hojnie rozdawać pocałunki. Wreszcie na koniec, najlepiej jakoś pod wieczór, zapomnieć o bólu ramion, usłyszeć echo wytęsknionych kroków na drodze do celu, uznać właściwy czas i miejsce. Nie masz przyjaciół. Szukasz śladu stopy na piasku. Wyobraźnia ostrzega przed przymykaniem oczu na codzienne zło. Za dużo widziałeś zbrodni, których nie chcesz pamiętać. Nie ma w tobie wiary w boską opiekę. Łatwiej skłonny jesteś uwierzyć w podstępne pułapki czyhające na każdym kroku. Wymyśliłeś na własny użytek filozofię ruletki, wierną przypadkowym zdarzeniom, pełną niewiadomych imion, pospolitych słów, zwyczajnych przedmiotów. Złudna to recepta. Niczego nie ocala, bo nie ma skutecznego leku na smutek. Świat stoi na ostrzu noża, dyktuje kolejnym pokoleniom przemoc. Do zobaczenia.